Bonjour à toi, je m'appelle Fabio et aujourd'hui je vais vous montrer comment faire des délicieux arepas. Les ingrédients sont le fromage de la crème, le sel, la farine de l'arrêt, le beurre. Vous devez également enrayer une carotte, une citron, une spatule, un poids, un torchon, une poêle et une petite cuillère. Première, c'est laver les mains. Point, voulez. Vers dans les vins la farine de la rêve. Rajoutez le fromage. Avec une cuillère, ajoutez le fromage de la crème. Rajoutez une cuillère à café de sel. Et une cuillère à soupe de beurre. Point vers l'eau et la farine de la rêve. Et mélange les ingrédients. Jusqu'à ce que vous ayez une masse compacte. Versez plus long si vous voulez.
Lavez-vous main. Nouveau. Chauffer la poêle avec un peu de beurre. Formez le sarrasin avec vous-même. Et faire cuire la rêve pendant 10 à 15 minutes.